Бәріне сәлем, менің есім Ерсултан Мұсаев, жасым 21-де, Астана қаласынан келіп тұрмын. Мен жалпы еңбекқор адаммын, маған еңбекқорлық ата-анамнан дарыған. Ол кісілерге қарап өстім, өйткені таң атадан бастап кетеді жұмысқа, кешкісін қайтып келеді. Жалпы бұл өмірде мақсатқа еңбекпен ғана жетуге болады екенін түсіндім. Музыка өнерінде, шығармашылықта бір күнде жұлдыз болып кету ол оңай емес. Өйткені көптеген еңбек жасалу керек, тер төгу керек деп ойлаймын. Мен оны түсінемін. Өйткені Қазақстан дауысына, жобасына осы өзімнің дауысыммен, өзімнің еңбекқорлығыммен, жаңа өнеріммен келдім. Мен қазір сахнаға шығып, барлық тәлімгерлерді өзіме қаратқым келеді. Мен өзімнің еңбекқорлығымның арқасында жеңіске жетем деген ойдамын. Жаным қайда жүрсің қайда, шақырады арман арым айда, қызғалдақты көктемім бол жайна, аңсағаным. Ақ дидарың ұқсап туған айға, келші құрбым құшағымды жайда, жұрбағымда бұлболым боп сайра. Арман деп шырқалды әнім, арманымның сезіп жүрмін бәрін, арайланып атар алтын таңын, аңсағаным. Ғашық сырын ұқпайсың қой жаным, кеудемде бір алаулайды жалын, бір өзіне арналады проблем. Саламатсыздар ма? Есімім Ерсултан болады. Мына Ескендір ағамыздың керемет әндерінің біреуі ғой. Сондықтан осы ағамыздың еске салып алып келгеніңізге көптен көп рахмет. Ағамыздың осы сөнбес іздерінің біреуі ғой. Сондықтан осындай ізденіс жасап бүгін алдымызға келгеніңіз үшін сізге ризашылығымды білдіргім келеді, рахмет. Сізге де рахмет көп. Сенде әдемі дауыс бар, темір бар, былайша айтқанда материал бар деп айтады ғой, бірақ соны шыңдау керек. Ізденіс керек көп, мүмкін басқаша тамаша ерекше үндер, дыбыстар шығады шығар деген сияқты. Сәттілік тек қана алға, барлық жақсы болсын. Ешкім бұрылмады деп мұңаймамыз, сәттілік тілеймін сізге, еңбек етіңіз, еңбектің
Artı міндетті түрде жетістіктерге, жеңістерге алып келеді. Айтшы жаным қайда жүрсің қайда? Дарым дыр дарым дарым дыр. Кішкене ритмика жағынан нақтылық жетіспеді маған. Созылып кетті, нақтылық болмады. Одан да керемет орындауға болатын еді. Сол себепті мен өз басым бұрылмадым. Но ол сізге қайтаға стимул беру керек. Әр арада жұмыс жасауым керек, мен дәлелдеу керекпін деп. Келесі жыл келіңіз, бір жылдан кейін дәлелдеңіз, біз осы жердеміз, күтеміз сізді. Бәрекелді. Жақсы. Молодец, главное. Істедің. Ары қарай да еңбектеніп, ары қарай ізденіп, бәрі алда ғой. Саған сәттілік тілейміз. Көп мұңайма деп айтқым келіп тұр. Жасыма.